Asei hei Pou Mang guay pary kathailou tu di khou, aniu puipu paguay nunc rui raclou diloumei pary thei layna, reinung apou amang kai Zalumei hei maansei le khouringh khouna kirui kakit, simangna chakheng kaguayna khat khat lungning lunglat thayna, kachu karina lungc bammei ganv khou e twna tiilou e. Apou amang hei Taning twna kawmei nam, Nagaland khou pualou tuang e tu e. Kamei ta pualoumei kapu zanc rui Dunpuang, kapui zanc rui Charianglu khatni kanei zanc ruina Katuai Ruinei twna kaw e twna tiilou e. Kapui kapu rui pualoumei kachaipi zanc rui Adalu, kakaina zanc ruina Mutamruna twna kaw e tu e. Heikumna kapui kapu hei kaniw galau kan khou rui thei ngam kan the tu e. Heikum tipui zaeng rui apou amang le kakaina Mutamruna kanei nei hei khuruna na swna kachaipi Adalu daeng khou lungcdai thau khwan the tu e. Kachaipi Adalu hei mpeyna meic si lang tina kakai tanpui tanpu kanei nei hei puinau puida kumcna ryanra ndang chakna lungc thau khwan e tu e. Kachaipi Adalu rui kakaina nei ta ti hei taanv rana titaanna rey ru nganvla napkung napkhui meitu meizangzihmei tei tituna lungcduang bam khwan e tu e. Kumna kachaipi Adalu rui kakaina nei ta lungcduang bammei ganv khou kasuan kaduan swna kakaina Mutamruna ta sa, apou Ravguangc nac now khang twna kaw tat kan the tu e. Kakaina Mutamruna hei apou Ravguangc nac now kaw tat kanmei tang apou amang hei kachaipi Adalu kai khou khatni kadaeng khou bamzihna khatni bam ni mak khe tu e. Kumna apou amang hei ruang biak thu ginluan phaylay keyna khatni namthan kasiam khang twna Tabangluang twna kawmei nam khou zipnu akhat ziplou khwan the tu e. Apou amang tei kamei mi bam khou tei lungc nuh puni cho twna apou Ravguangc khou madanna chakhung thingbang daihmei akhat diangpun keylouna masi manengna sa khwan the. Mi bam khou hei tingsaeng zaeng namsw diswna lungc nuh puni de tui thei, mi thingbang ti hei tingganv makpui tak khou paan ruiluai ngam khang pumtan tiilou o twna sana paan rui tiki apou Ravguangc ruina pumtan tiilou ti makna paan tei ruiluai mak khou rui tingganv nam tina mi bam khou tei lungc nuh ni tuang ra mak khe twna kabam baih thu tat dat khwan the tu e. Kumna apou amang ruina ruilou dumei paan tei tauh swzutna ataw nganvna nai bam e tu e. Apou amang kamei tat dat lana ruang ba nganvna khamh khou kaitangcna Daluan twna kawmei bam khou khatni Naphau twmei nam khou namsw disw khang twna kabam talik zauc lana kabam akhat khou masi manengna napthu dingclou khwan the tu e. Kumna apou amang zaeng pungu tang puinungc lingclou kanmei napthu ta tei zauc tat pwki napthu tei kabuan thau pat bam khwan the tu e. Apou amang rui laalou khwan the khatni lwmlou the tu e. Mi bam khou tei lungc nuh pung the twna kumpui zaeng ruina nam bam, lau bam khatni duikhunc kasiamna khatni namsw namdimna lungc thau khwan the tu e. Heikumna asei khang hei khou rui nganloumei swlou the, thuanc ku the.